Kinong kersyan jong kiseng sain partai baper kila risa kila kanhoi kila kijong ki kartong hadin bakila pendep ya ka scrutiny ke jongki kipat ba ki balap kami lenti ya kini ke election kin seyo ya kalat hagaban jid ya kinong mikmat bathamai ke jongki kata ala kada po JHEDC berkumju apo ki JHEDC kiseng sain partai baper ki balapan kre ya kini ke election kila bon kam hagaban le cha upat ba ban yalap ya kanong rim ke jongki berkumju ban pan ya kajing kersyan kipat ba kin sayo ya kalat ke banjid ya kinong mikmat ki jongki hakani ka arpoi tarik mentau banai bakajing nyuwur kan ka arpo saw tarik ujo banai ke election MDC ka sa satang khat lais ngi hadu banda poi ka sengi tap vote kisang sain partai kila durut la ka jong ka kam ka ban le chau pat ba bat ya karai ka bakdo ka syong hakipat ba ya nu kinong mikmat kin pha sik ar tali ki district council lani ya kanu ka party bakin ai ya ka jingpon pai jan baro kiseng sain partai ki balapan kre bhai ya kini election balarangi pai chapo jowai ka tahapo jowai not constituency kiseng sain partai ki balapan kre kilong ka National People's Party ka basan syar po district council berkumjo ha state kan penyekun da Dr. Dashamlok isnyau kujam Dr. Dashamlok unsa aireng ha kini election na jowai not constituency na ketika jongka NPP persya yikiwai pat ki kartong ke bansa aireng hakani ke election ke bansa long haka arp hawai tarik mentau banai kumjuro kiwai pat ki kartong ke bansa aireng kilong u ma kro lam salan ki periat unsa aireng hakani ke election na jowai not constituency kum u kartong shmet persya yikiwai pat ki kartong ke bansa aireng hakani ke election MDC ke bansa long apo JHEDC berkumju apo JHEDC kiwai pat ki seng ki balapan kre kilong ka Voice of the People Party hakaba ukurtong uday uba Andrew Chulai unsa aireng hagani ke election MDC na jowai not constituency kum ukurtong jong ka seng UVPP uba Andrew Chulai uday MDC bamenta la arsen kanti unsa aireng hagani ke election na ketika jong ka UVPP persya ye kiwai pat ki kartong ki bansa aireng hakani ke election kumjuro kaseng United Democratic Party kaseng UDP kan sa aireng hakani ke election nakaba kurtong uday umamar ki mule unsa aireng hakani ke election na jowai not constituency kum kurtong jong kaseng UDP kumanchu kedew hangni umamar ki mule uday UMDC barim jong ka Giant Hills Outermost District Council beruban sa aireng biang hakani ke election na ketika jong ka UDP hakani ke election MDC ke bansalong haka arpoi tarik mentau banai kumman chupan kan mau hangni kendian ka jowai not constituency haka MLA ka hap po ka jowai constituency baladangi pai hakani ke election MP kepada kepala deb kisang sain partai baper ki bala yo ki vote ki jong kina jowai constituency ke long kumne kaseng NPP ka yo prahajar sanspatam kaseng VPP ka yo khar prahajar cispatam bakaseng UDP kayo ars patam bakaseng kongres kayo lajar sans patam bat kiwai pat ki kartong ladangi pai sakani gijing yo award yo I bakaseng VPP kayo bon tam ki vote bat hakani ke election MDC ngimtip yanu kipat ba kin rai hakani ke election bat yakatang I akajing start jong kipat ba jong ka jowai not constituency yanu ki ibit ban pa sa jing darbar JHEDC na pedeng kini ki kartong hakani ke election MDC kapan salong haka arba hawai tarik mentau benai